Y no, tampoco significa quedarte lejos de todo. Encontré este lugar en Playa del Carmen, donde lo primero que notas no es el lujo. Es la tranquilidad. No hay bocinas sonando todo el día. Y tampoco tienes que compartir tus vacaciones con cientos de personas. Solo una alberca, áreas verdes y un lugar para descansar. Porque a veces disfrutar playa no se trata de gastar más. Se trata de encontrar el lugar correcto. Hospedaje desde 550 pesos por noche en Playa del Carmen. Guarda este video y comenta playa para más información.